Gobeithio eich bod chi gyd yn cadw yn iach ac yn saff. Cassie Wyn ydy'n enw fi. Dwi'n gantores ac yn artist sydd yn ysgrifennu caneuon a ffilmiau a straeon. Y llyfr neu'r casgliad o straeon o fewn yr un llyfr mawr yma ydw i wedi ei ddewis ydy Llyfr Mawr y Plant. Ac bod Llyfr y Mawr y Plant wedi gyhoeddi yn ôl yn ystod yr 1930au. Mae'n lyfr sydd wedi dyddio'n dda iawn. Mae'r llyfr yma yn teimlo yn lliwgar iawn, yn ei ddisgrifiadau, ac mae yna ddychymyg byrlymus iawn o fewn y straeon yma a lot fawr o fywyd. Ac felly, os ydych chi'n chwilio boed yn blentyn neu'n oedolyn, os ydych chi'n chwilio am ffordd o ymlacio neu o ddianc, a hynny drwy gyfrwng y Gymraeg, mi fyswn ni yn awgrymu Llyfr Mawr y Plant yn fawr iawn. Gobeithio y cewch chi diwrnod braf. Hwyl am y tro!